Non, شنو هو ليزوتوب شمعت؟ سي كوا انا ليزوتوب؟ بعت لك الكرة. لا نحبك انت تسمعني، انا نعرفها وعندي الكتاب قدامي، عندي الكتاب انا نخدم الكتاب. دونك سي كوا ليزوتوبي؟ Deux atomes sont isotopes portèges. وقت هي مش اسمه c'est pas c'est pas les comment l'expliquer. Les top c'est شو اسمه isotopes c'est des noyaux Ouais. عدم بروتون ما النوم تاع النيوترون تاعها مش نفسه. C'est-à-dire معناتها كي نكتب هكا اكس زد ا و y زد ا بريم avec a différent de a prime. D'accord. Qu'est-ce qu'ils ont en commun? Ils ont le même z. Or a à quoi égal? A égale à n plus z, nombre n de protons moins plus nombre de protons. D'accord. Et a prime égale n prime plus z. Puisque a est différent de a prime, on dit z égale à z prime, maintenant n différent de n prime. Maintenant, ma colle me donne que n différent de n prime. D'accord? Donc, les isotopes sont quoi? Sont des atomes qui ont dans leur noyau le même nombre de protons, mais un nombre de neutrons différent. D'accord? Donc, les isotopes sont des atomes ou des ions, d'accord? Ou des ions simples ou des ions simples. L'important, c'est le noyau. Tout le monde a la définition quand ce sont des noyaux. D'accord? Ayant dans leur noyau donc le même nombre de protons, noté par Z, mais un nombre de neutrons différent. Mais un nombre de neutrons différent. D'accord? Donc c'est pour cela, donc notation هذه لازم نبدلها. علاش؟ tant que c'est le même Z, donc ça sera le même élément chimique. معناتها X ما تبدلش هنا. X تقعد ولا Y. D'accord? خاطر السامبول هذايا مربوط بالزد مش مربوط بالان. D'accord? Donc par conséquent, formule dit que dans la notation dit que je dois la modifier. Donc voilà que X, Z, A ou l'autre. Donc c'est le même élément chimique. Donc Z, A prime. D'accord? Donc par exemple, donc on a l'exemple le plus connu, on a les isotopes de l'hydrogène. Donc exemple. Donc les isotopes de l'élément hydrogène. De l'élément hydrogène. Donc, dans la nature, il existe 3 isotopes. Donc, je vais vous le dire, toutes les compositions de noyau, tu as كل واحد منهم. Donc, on a H1, 1, on a H1, 2, on a H1, 3. H1, 2. Donc, le noyau il est constitué par quoi? Je suis le noyau. Un proton, un électron. Le noyau, le noyau. Un proton. Un proton, 0 neutron. Un proton, 0 neutron. Un proton ou un neutron. C'est un neutron. Voilà.
مم. هاي يا ادم هذا. الو. شبيك الو لاباس؟ لاباس ما هو محمد يشدد فيه شبيه محمد؟ محمد حط لي كاميرا خلينا نشوفوا شبيه. شوف محمد ها او شبيه اقرا هو قال لي حط لي قاري كاميرا عليك اقرا. وينه شبيه ما بعث لي شيء جمع هذه محمد. قال لك شبيك ما بعت له شيء يجي عادي ما قاري عادي ولا ما بعثليش هو. يسمع فيك عندي امتحان. اقول له الكلمه قدر ما يبعث لك كده. سمعته لا لا قال لك بكلمك غدوة يبعث لك في الليل قال يبعث لي شنو؟ وش بس ما يغست ها هاي هذا ليزوتوب هذا. Quelle est la composition de son noyau? un proton deux neutrons Donc un proton et deux neutrons. ناخذ l'exemple تاع الكربون. hein. Donc le carbone dans la nature fait trois isotopes. Donc عندنا C, C, C. Donc C 6, 12, 6, 13 et 6, 14. أعطيني constitution تاع كل واحد منهم. Composition de chaque noyau de ces isotopes. هذا ايش فيه؟ 6 protons 6 neutrons Donc 6P, 6N. هذا 6 protons 7 neutrons 7 neutrons. Et le dernier 6 protons 8 neutrons 8 neutrons. D'accord? Donc, on les trouve dans la nature dans des proportions bien déterminées. D'accord? Donc, les isotopes donc, se trouvent dans la nature dans des proportions bien déterminées. Hein? Donc, les isotopes. 14 6 Donc, se trouvent donc, dans la nature dans des proportions bien déterminées. D'accord? Bon, remarque, donc, on peut créer artificiellement des isotopes. Hein? Bon, مش موضوعنا ده juste ثقافة عامة اللي كنت فيها. D'accord? Donc, on a remarque. Donc, des fois. Dans les neutrons dedans de protons. Dans des proportions. Ah. Des pourcentages. Donc, des fois, on arrive. On arrive. Hein? À quoi? À préparer des isotopes artificiels. Donc, des isotopes. Donc, artificiels. Déterminé. Donc, هذه حكاية ليزيزوتوب. طبعا بعد شنو قريته في الكور بعد؟ Fusion ou fission. Fission. Donc, هذه تخص شنو؟ تخص النويو. ما عادش تخص الاتوم هذه، تخص النويو اتوميك. D'accord? Donc, fission. Donc, fission. C'est quoi la fission? Allô? Oui.
c'est quoi la fission d'un noyau? La fission nucléaire, Samir. يعني Donc, un gros noyau se divise en plusieurs petits noyaux. D'accord? Donc, le noyau, le noyau père. L'autre, tous les noyaux fils. Donc, ils se désintègrent. D'accord? Bon, je نكتبوا جملة سهلة ومن بعد ناخذ جملة. Donc, je نقولوا هنا un noyau lourd, donc un noyau lourd se divise. Bon, terme moche, correct, برشا لا محل نحطها هكا. En plusieurs noyaux légers. Noyaux légers. D'accord? Donc, كيفاش نجم نقولوها الجملة هذه phrase plus scientifique. Donc, je نقول un noyau pair. Donc, نجم نقولوها بطريقة أخرى. Donc, un noyau. وقت يلونس ان ترانس دوسي يتكسر ولا؟ أي un noyau pair. Donc, le noyau pair, le lourd. Donc, se désintègre. Donc, pour former des noyaux fils. Des noyaux fils. بالطبيعة مع les noyaux fils فما donc avec émission d'autres particules et de l'énergie. نويو بير. D'accord? فهمنا؟ Donc عملتوا loi de conservation لهنا ولا؟ معناها معناتها كي تاخذ noyau pair مثلا هكا X Z A. Qu'est-ce qu'il va donner par exemple? Il va donner نويو فيس Y, بلس بارتيكول Y, بلس Z, رينمون Z اكس. prime, Z prime, A prime, plus une particule. Donc, ça nous va Z particule, A particule. Donc, règle de conservation, je te connais, les lois de conservation. نويو بير. Donc, هذه عملتوها إنه A égale A prime plus AP. انا شكاك ما عملتوهاش هذه Z. شي عملناها ما نعملوا نويو بير نعملوا فلاش نويو فيس بلس بارتيكول بلس ريونمون جاما. اي بلس ريونمون جاما هذاك الريونمون بلس ريونمون جاما هنا ريونمون جاما سي 0 0 ما عندوش لا زد لا ا. داكور؟ دونك هنا بلس زد بي هذوما لي لوا دو كونسيرفاسيون. دونك هذه سي رياكسيون نوكليير تتسمى. داكور؟ تو لا فيزيون تو نشوفوا من بعد في لي زابليكاسيون لي ديتاي خلينا نعملوا ريزومي دو كور صار هنا. دونك لا فيزيون فيزيون شنو هي لا فيزيون؟ هي بالعكس هي دي نويو ليجي فيزيون بور فورمي ان نويو بلو لور. دونك هي عكس هذه معناتها تمشي هكا. داكور هي دونك دي نويو ليجي شنو نقولوا دونك فيزيون ولا شنو نقولوا كيفاش نقولوا التيرم اسهل من فيزيون خاطر كلمه فيزيون هي ديفينيسيون هنا. فيزيون دونك سونيس دونك نحطوها هنا اونتر كيمي رياكسيون ثيرمو نيوكليير ولا اي سونيس بور فورمي. انا قاعد نعطيك ديفينيسيون سهله pour former un noyau lourd. Donc, un noyau lourd. Donc, بعد تشوفوا في les applications. Hein? Noyau lourd. D'accord? Ben, هاي برا نمشيو للكتاب تو كنبداو نعملوا les applications. شوف لي فانا باج شو اسمها les isotopes. درس على les isotopes فانا باج. اوكي. Les isotopes فانا باج. استنى ترى. عملتوا الفورماسيون تاع لي موليكول والواحد ولا؟ شيما دو لويس عملتوهم ولا؟ لا. مازلتوا؟ مازلنا ما مازلنا كان شوف لي فانا باج مال الفيزيون لي زيزوتوب.
دونك من الاخر عملنا لي كوش الكترونيك هذوكم، دونك هما كانوا في الباج 79 تاوانا ما فيهمش. غنشوفوا نقدموا قدام. لا يظل يقبل وي سي فغي ما فماش شابيتر هو بالحق. اي باش تلقاه قبل انا كنقول لك. كال باج هو لي شابيتر هكا. استنى لحظة. نعمل على اكزرسيس sur la fusion والفيسيون. أنا خليني نشوف الساعة نشارجي البيك تجي الكترونيك. أما نعمل الأخرى باج 51. شوف باج 50. لي زيكزارسيس يبداو باج 50. هما برشا عملناهم المرة الأخرى تاع لي كوش إلكترونيك، أما لي زيزوتوب ما عرضناش وقت. استنى واش كوميان؟ أنا تو في 59 58 59 ما لقيتش فيها هذيك الإكزرسيسات. ليزون شيميك مازال ما عملناهاش. دونك لي باج 60 مازال ما عملناهاش هذيك 60 61. ليزون شيميك مازال ما عملناهاش، مازلنا في لاطور. ما فماش اكزرسيت على ولا على ليزوتوب. على ليزوتوب لا فماش. بلي فما باج éparpillé. يعني نشوف الاكزرسيت كل ما فماش. تو راني في باج 52 53 ما فماش. حتى انا قاعد نفكر. دونك لهنا ليمون فيتال هذاك تو في 50 51 زاد ما فماش. عملناهم هذوما كل عملناهم. هذوما كل عملناهم. هذول جيست تقربهم لكم باش تعرفوهم شنو هكا. باين نمشيو للفيزيون والفيسيون. باش قداش؟ فماش حتى هما شابيتر عليهم. اي سنة تنقول لك نقراو. transformation de la matière. À partir de 64 transformation de la matière. Normalement هذيك باش نبقاو فيها ولا أظن réaction chimique transformation chimique أي transformation nucléaire هاكا page 66. باش كوميان؟ page 88 transformation nucléaire. هو هذايا تو ريد ثانتين يدخل الدرس هذايا
يدخل في الترانسفورماسيون دو لا ماتيير. فهمتني؟ دونك ترانسفورماسيون دو لا ماتيير عندنا جروسو مودو 3 تيب. او ريت ترانسفورماسيون نوكليير هكا في تيتان ريتها. دونك اش فيها ترانسفورماسيون نوكليير؟ فيها الفيسيون والفيزيون. ومن بعد عندنا بيتي باراغراف 2 ترانسفورماسيون فيزيك. دونك سي كوا اون ترانسفورماسيون فيزيك؟ تعطيني اكزومبل. ما عملناهاش. لا لا قريتوها حتى قبل تعرف. قريتوها حتى في الكوليج. قريتوها في الكوليج. هي كيما الفابوريزاسيون سوليديفيكاسيون ترانسفورماسيون دو ليتا فيزيك مثلا من ليكيد سوليد للغاز. فهمتها؟ هي تشونجي ديتا. سي ان شونجمون ديتا. سي لو شونجمون ديتا فيزيك. هاي دونك هذيك تسمى ترانسفورماسيون فيزيك. والباراغراف 3 هاكا هذاك ترانسفورماسيون شيميك. دونك ترانسفورماسيون شيميك هما لي رياكسيون شيميك نسميهم احنا. فهمت كيما سي كربون بلس او 2 تعطينا السي او 2. دونك هاك تعطينا سي او 2 سي ترانسفورماسيون شيميك. فهمتم لي 3 تيب دو ترانسفورماسيون اللي حاطينهم هنا ولا؟ دونك انتوما تو واش قررتوا؟ قررتكم هذه. دونك قررتنا كانت ترانسفورماسيون نيكليير. ايوا اللي فيها شنو فيها قلنا؟ فيسيون فيها الفيسيون والفيزيون صحيح. دونك هاي تبع معايا تو في الباج هذه باج قد قلنا باج 88. Donc une transformation nucléaire est une transformation de la matière au cours de laquelle les noyaux des atomes sont modifiés. D'accord? عكس شكون؟ عكس transformation physique اللي باش تشوفوها بعد transformation chimique. في الرياكسيون شيميك les noyaux ما يتبدلوش. D'accord? Les réactions تصير au niveau des électrons. فهمنا؟ Donc هاك اش قال لنا modéliser une transformation nucléaire. Donc, les noyaux des atomes n'ont pas tous la même durée d'existence. Donc, elle peut être quasi illimitée pour certains et de quelques microsecondes seulement pour d'autres. D'accord? معناتها كيما البشر مش العباد يكون عندهم نفس العمر. واحد يعيش 100 سنة واحد يعيش نهار. فما الصغير يتولد في نهار ويموت. فهمتها؟ فهمت شو يقصد هنا ولا؟ الو داكور لي نويو دي زاتوم كيف كيما البشر معناتها ما عندهمش لا ميم دوري ديكزيستونس ميم دوري ديكزيستونس معناتها لو ميم اج كيما نقول واحد داكور دونك هايك اش قال لك ال بو تيتر شكون الدوري ديكزيستونس دونك ال بو تيتر كازي إليميتي بور سارتان معناتها ان اوتر شيل معناتها ما يموتش لي ايترنيل هذاك اش معناتها كازي إليميتي اي دو كيلكو ميكرو سكوند سولمون بور دوتر كيما قلت لك فما انسان يعيش 100 سنه فما انسان يعيش 1 اور هكا يتولد مريض شنو يقعد ساعه ويموت فهمت على شيء كان فهمت شو يقصد منها في الباراجراف الفراز هذيك ولا؟ دونك باهي اش قال لنا تويك بلو ان نويو اي ستابل بلو سا دوري ديكزيستونس اي لونغ معناتها لي نويو دي اتوم لي بلو ستابل هما كي فيف لو بلو لونتون كيما البشر معناتها اللي صحيح تيوريكمون اللي صحيح هو اللي يعيش اكثر فهمتني؟ معناتها ils sont stables. Donc au cours باهي توا شنو هي توا القاعده لهنا؟ Au cours d'une transformation nucléaire, un ou plusieurs noyaux pairs instables se transforment en un ou plusieurs noyaux fils plus stables. D'accord? Donc transformation nucléaire تخص شكون؟ تخص لي نويو اللي الدوري دو في نتاعهم صغيره. D'accord? Donc je باش يتحولوا donc plusieurs noyaux pairs vont se transformer en noyaux fils. Donc les noyaux fils ما عادش يتحولوا علاش؟ خاطر هما باش يكونوا ستابل. باش يوليو كيما الاخرين الدوري دو في نتاعهم معناتها الي اسي لونغ. فهمتها؟ دونك ليكواسيون دو ترانسفورماسيون تكتب كيما ليكواسيون تاع رياكسيون شيميك. داكور؟ معناتها فما عندك على اليسار نحطوا لي رياكتيف وفلاش وعلى اليمين نحطوا لي برودوي. دونك هنا سي لا ميم انالوجي في ليكريتور. دونك اش قال لك هاك l'équation de transformation s'écrit en plaçant les noyaux pairs à gauche et les noyaux fils à droite d'une flèche qui donne le sens de la transformation. Maintenant, la flèche de la gauche vers la droite. D'accord? Souvent, il y a aussi de petites particules qui sont émises ou captées entre les noyaux d'eau. D'accord?
encore un exemple. Donc, dans le réacteur expérimental ITER, donc la réaction nucléaire de fusion, donc du deutérium, اللي هو H12 اللي هو isotope نتاع الهيدروجين، ريتهم الإيزوتوب اللي خدينا في الإكزامبل بكري. Et du tritium, tritium هو الإيزوتوب الآخر H13. Donc c'est écrit. Il est dans quelle colonne? نعم. Il est dans quelle colonne? شنو dans quelle colonne? C'est le tableau périodique. لا كلهم الهيدروجين كلهم ce sont les isotopes كلهم c'est le même élément chimique كلهم H كلهم في الهاش تلقاهم الكولون الاول داكور. مادام عندهم le même Z il s'agit du même élément chimique داكور. كلهم باش تلقاهم محطوطين في الهاش السامبول نتاعهم هاش كل. علاش؟ خاطر عندهم le même Z والطابلو بيريوديك نحطوه en fonction de Z داكور. دونك اش عندنا هيك؟ عندنا H12 بلس H13 دونك شعطات عطاتنا الهيليوم اللي هو نوايو فيس ريتهم هاك عندك دو نوايو بير غاديك دونك هنا دو نوايو بير عملوا رياكسيون باش يعطيو ان نوايو فيس بلس اون بارتيكول. دونك هذه رياكسيون سي اون فيسيون ولا فيزيون حسب ما قرينا انا وياك تويك. ها الرياكسيون هذه سي اون فيسيون ولا فيزيون نوكليير؟ فيسيون. سي اون ها عاود لي ما سمعتكش. انا l'exemple هذاك H12 فيزيون. c'est une فيزيون. fusion صحيت. علاش؟ خاطر عندي deux noyaux à gauche qui ont fusionné pour donner un seul noyau à droite. D'accord? Plus une particule هذاك plus émission d'une particule هذاك donc c'est un neutron. فهمنا؟ هايك القاعدة ريتها كان تجمع 2 plus 3 à gauche تعطيني تجي 5 ولا؟ ou à droite عندي 4 plus 1 égale à 5. هاك معناتها les A somme des A à gauche égale somme des A à droite. انتو فاق 5. انا جمعتهم ما هاي الفوقانيه هذه عندك 2 و 3 هكا ولا à gauche. هذا تجي 5 ولا؟ معناتها الA total à gauche 5 كي تشوفها à droite زاد تلقاها 5 هاي 4 plus 1 زاد 5. داكور؟ زاد كيف السوم دي زد à gauche عندي 1 plus 1 قداش؟ 2 ولا؟ à droite زاد عندي 2 plus 0 c'est 2 معناتها somme des Z à gauche égale somme des Z à droite. Donc هذوما les deux lois à respecter في الرياكسيون نوكليير. Donc qu'elle soit une fusion ولا une fission ما يهمنيش فيه. داكور؟ دونك هذوما هاكا هنا يلا خصهم. دونك هنا بون يمكن الاستاذ نتاعكم الى ديستانغي دو تيب دو رياكسيون فيزيون فيسيون هنا ما عطاوكم في الكتاب ما حدش n'a pas distingué les deux types. Donc المهم بالنسبه ليه دي نوايو بير لهنا رياجيس بور دوني دي نوايو فيس بلس كيلكو بارتيكول. لي بارتيكول نجم يكونوا ا غوش ولا ا دروات ما يهمنيش فيه. داكور؟ باهي هذاك علاش قال لك هنا il y a aussi de petites particules qui sont émises ou captées. في الكام تاعنا la particule elle est émise ولا captée؟ النيوترون هذاك لا il est émis. Donc ايوا دونك لو نيوترون il est émis كي يبدا كابتي تلقى ا غوش كانه رياكتيف. نشوف ذلك الهنا. دونك باش تعرفوا ايمي ولا كابتي البارتيكول باش تعرفها ايميز ولا كابتي اذا كان موجوده ا دروات راهي ايميز اذا كان موجوده ا غوش راهي كابتي. سي بون هكا حوصلنا الدرس هنا. هاي نتعداو نعمل عليه اكزرسيت هذايا نتاعو. نمشيو لنا باج خلينا نورقوا تويكا. دونك هذوكم لي ترانسفورماسيون نيوكليير. بون ما عملتوش ترانسفورماسيون فيزيك و ترانسفورماسيون شيميك نزلتوا. الو عملتوا كاش ترانسفورماسيون نيوكليير فيزيون فيسيون. باهي هاي برا نبداو في الباج 92. دونك لا باج 92 ترانسفورماسيون فيزيك لا ترانسفورماسيون شيميك لا ما عرفتش بها وين مالا شو ترانسفورماسيون نيوكليير وي ما حطيتش فين هكا. Moi j'ai 2%. 92 92 فيها سنة لحظة
هاي transformation nucléaire فيها une seule question هكا هو. Donc au cours نعملوا الكيستيونير. هاي دونك باش نعملوا لها بركه transformation nucléaire فيزيك وشيميك مازلنا ما قريناهمش. Donc au cours d'une transformation nucléaire, donc l'état de la matière est modifié. Hein? Les noyaux des atomes sont modifiés, de nouvelles molécules se forment. L'état de la matière est modifié. Allez. Oh, ouais. Ah, bah. Page combien, toi? Page 92. أول واحدة. Petit 1 chapitre combien, هذا؟ ها؟ كيسيون الفوقانية بالكل. combien هذا؟ كيسيون الفوقانية بالكل. 1. Transformation nucléaire. Ah. Questionnaire. Ouais. Questionnaire. 92. C'est bon. Au cours d'une transformation nucléaire, l'état de la matière est modifié, le noyau des atomes est modifié. De nouvelles molécules. De nouvelles molécules se forment. Les noyaux des atomes seront modifiés. Voici la réponse B. D'accord. لا الاخرين خليهم حتى نعمل ترانسفورماسيون فيزيك وترانسفورماسيون شيميك. باهي نمشيو للباج اللي من بعدها. هاي 11 ال 11. 11. On copie les équations correspondant aux transformations nucléaires dans les questions ci-dessous. Dans chaque question, repérer et entourer éventuellement de 4 couleurs différentes les noyaux père et fils, les particules captées et émises. Le noyau de polonium PO 210-84 est un noyau instable. Il se désintègre spontanément en formant un noyau de plomb PB 206-82 et en émettant une particule alpha HE42. HE, selon l'équation PO donc 210-84 donne PB 206-82 plus HE42. Donc je t'arrête maintenant. Donc les noyaux père et fils, les particules émises. Donc je connais le noyau père. C'est la question. Ah, هاي الكستيون. هاي donc مطلوب منك هذه. وينها؟ Donc هاي et entouré éventuellement de 4 couleurs différentes. Bon, أنا باش نسميهم لي وكاو من غير. Donc les noyaux père et fils. Donc tu vas distinguer qui est ou quels sont les noyaux père, qui est ou quels sont les noyaux fils, et qui est ou quelles sont les particules émises ou captées. يكون وضعيه. دونك عندك دو سيتوياسيون. لا سيتوياسيون اي اللي كنت تقرا تو باش نعملوا سيتوياسيون دو. دونك هنا هاي نوايو بير. بير هو PO 210-84. هاي noyau fils PB 206-82. هاي noyau particule émise HE42. دونك هنا عندنا une particule émise مش كابتي اللي هي لا بارتيكول الفا اللي هي HE42. D'accord? C'est bon? Ben. Allez, petit 2. Donc, dans une centrale nucléaire, donc un noyau d'uranium U de 3592 capte un neutron N10. La fission se produit alors, la fission qui se produit alors conduit à la formation d'un noyau de strontium SR9438, d'un noyau de xénon XE13954 et de 3 neutrons. L'équation. Alors, tu vas distinguer noyau père, noyau fils et particules émises ou captées. Noyau père. Noyau père.
Allô. Allô. Oui. Noyau pair. Neutre N10 U235 Là, 92. là, là, là. Voilà, U235 92. 92. Donc, هذاك النويو pair. اكتب في ال Donc voilà, عاود اكتبها l'équation هذيك. Tu par exemple tu soulignes le noyau pair par le rouge مثلا. بلى عملته قاعد نعمل فيه. هاي. Noyau fils. SR 94 38 plus هاي. XE 139 Donc 54. on a deux noyaux fils. D'accord? Hein? Particules émises ou captées Hein? 3 0 N10. Donc c'est quoi avec particule quoi? Émises ou captées. Là, il y a émise et captée. Les trois neutrons à droite, donc une particule émise ou la captée? Émises. Émise. Et le neutron à gauche? Captées. Capté. Donc, كل واحد tu l'entoures par une couleur différente. D'accord? استنى نمشي التواليت ونجي. باهي. Allô. Oui. Ah, c'est bon. On reprend. Ben. Ouais, l'exercice 12. Hein. Parmi les équations suivantes, identifiez ceux qui sont fausses, justifie la réponse. Justifie la réponse. Très bien. U238 92. Ouais. U238 92 plus HE 4,42. الأولى خالطة خاطر النويو فيس أكبر من النويو بير. Il est identique, Mouchak. Noyau pair, 4 noyau pair. 238, 92, 238, 92. D'accord, donc le particule alpha, elle est comme ni je dis. ما عندهاش منين تجي.
D'accord, maintenant il n'y a pas eu de transformation nucléaire. Donc à Ouais. gauche et à droite, c'est le même noyau. Le U238-92, U238-92. D'accord, donc il n'y a pas eu de transformation nucléaire. Donc d'où l'impossibilité d'obtenir le HE24. D'accord, à gauche et à droite, on a Ouais. le même noyau. Le père ou le fils sont mobiles. Mm. D'accord, عمل كلوناج الروح البير هذا. باهي اللي من بعد N10 plus U235-92 KR93 le 36 krypton, plus d'accord. BA Barium 140-56 plus 3 neutrons. Donc صحيحة ولا غلط؟ صحة. عليه؟ غلطة. نعرفش انت ماني قلت لك تو كيف ايش باش تعمل؟ خاطر نوي فيس دونك انا اعطيتك الطريقة، انا اعطيتك خاطر il y a eu une اغزر transformation لي nucléaire. اغزر ايش قلت لك انا؟ وين شبيه هربت اعطيتك انا طريقة بكري في الكور. قلت لك تجمع ليزا اغوش لازم تلقاهم الصوم دي زا ادروات. لي زيت اغوش الصوم تاعهم تلقاهم الصوم دي زيت ادروات. فهمتني؟ دونك اغوش الصوم دي زا قد يجي 236 هكا ولا خد 235 بلس 1 هكا ولا؟ ولا غلط. لا عاد خلينا نجمعوا هذوما. دونك باش تعمل 93 بلس 140 بلس 3 فوا 1 ما تنساش 3 هذه 3 فوا 1 معناتها بلس 3 اي قد يجيو معناتها 140 بلس 96 235. لا ما يجيو لا غلط ما يجيوش يجيو 236 بتجي صحيحه 236 اجمعهم خذ الكالكولاتريس واجمعهم على اليمين ايش عندك؟ اعطوني اختي ايه تو عملت انت 93 plus 94 140 plus 94 بلس 139 بلس 3 خاطر 3 منين جبتها؟ هي 3 فوا 1 هذيك خاطر 3 نوترون عندي ما حسبتهمش انا. بلس 3 دونك يجيو 236 كيما على اليسار على اليسار ايش عندك؟ عندك 235 بلس 1 صافي 236 بالنسبه لليزا سافا داكور تو بنشوف بالنسبه للزد دونك على اليسار قداش عندي؟ عندي 92 ولا؟ تو اش نعمل؟ نشوف على اليمين عنديش 92 دونك اش عندي؟ عندي 36 بلس 56 بلس 0 خاطر 3 فوا 0 تعطيني 0 هاك دونك اش نعمل؟ 36 بلس 56 دونك 36 بلس 56 دونك نلقاوها 92 دونك سي 92. كوريكت دونك elle est correcte 2 elle est correcte d'accord اللي من بعد 3 دونك سي لا ميم ديمارش دونك ديما كونسيرفاسيون تاع الأ وكونسيرفاسيون تاع الزد à gauche et à droite دونك كيفاش باش تعمل؟ سي 13 غلط. هي ظاهرة غالطة لهنا خاطر ما عندناش حتى ترانسفورماسيون نيكليير خاطر أغوش عندي سي 13 أدروات عندي سي 13 ما فماش خاطر احنا قلنا في الرياكسيون نيكليير لي نويو سو ترانسفورم هكا ولا؟ دونك ما عنديش منين جاك النيوترون ذاك دونك دايور ماكش تلقى السوم دي زا والسوم دي زد باش تلقاهم ماهمش كونسيرفي داكور تنجم حتى تعمل فيريفيكاسيون رابيد دونك عندك على اليسار عندك 13 بلس 4 صافي 17 هكا ولا؟ للأ وعلى اليمين عندك 13 بلس 4 بلس 1 صافي 18 دونك هاو كي تلقى واحدة ما تمشيش داكور فهمنا؟ معناتها il n'y a pas de changement dans des noyaux هذاك علاش غلط فهمنا؟ هكا هو هذايا هو فيه ما عادش فما تو ترانسفورماسيون فيزيك تاع نشوف الباج الاخرى دونك هذوما ترانسفورماسيون فيزيك نشوف نلقى في اكزرسيات اصلا دونك هذه ترانسفورماسيون شيميك فيك سانتيز دونك نمشيو لباج قداش هذيك 98
هاي حليت باش 98. Exercice combien? Ouais. باهي خلينا نشوفوا نلقاو شي اكزرسيس على التونسور. ها اكزرسيس 36. Yeah. بون لهنا راهو ولاو يعملوا في الاكزرسيس مخلطين. تو احنا نشوفوا هاكا نستعملوها على الاقل انتروداكسيون لي دو ترانسفورماسيون الاخرين. ايش قال لك هنا؟ reconnaître une transformation à partir de sa description. Donc فهمتوا الاكزرسيس 36 على شنو باش يحكي ولا؟ هو il va te décrire une transformation وانت باش تقول له شنو؟ باش تقول له الترانسفورماسيون هذيك اسكو سي ترانسفورماسيون نيوكليير ولا فيزيك ولا شيميك؟ ايوا احنا نلعب في النيوكليير. لا لا هاتو بار إليميناسيون. ها ماني قلت لك عليهم عاد الاخرين. اقرا الاولاني ايش قال لك؟ On remplit un bac à glaçons d'eau et on le place au congélateur. Donc, qu'est-ce qui va se produire? Une transformation nucléaire, physique ou chimique? Physique. Physique. Allez, donc l'eau va quoi? Donc, l'eau liquide va se transformer en solidifier. glace. Va se solidifier. Donc, c'est une transformation physique. Allez, c'est là. D'accord? 2. Centrale électrique, l'uranium. Donc, dans une centrale électrique, l'uranium U23592 se transforme en barium et en krypton. Bon, donc, c'est une transformation nucléaire. Donc, on a un changement dans le noyau. Donc, nucléaire, la modification tire au niveau du noyau. D'accord? Mais, troisièmement, donc, dans une cuve à fermentation, le sucre du jus de raisin se transforme en alcool. Transformation chimique. C'est une transformation chimique. علاش خاطر عندي السكر c'est une molécule والالكول c'est une autre molécule. هنا عندي transformation au niveau de quoi? Des molécules. D'accord. هاكا هذايا انا نقول transformation chimique. Donc au fond d'un verre on verse du sirop de menthe puis on ajoute de l'eau. Transformation chimique. C'est une transformation chimique. Donc هنا علاش باش نعمل une dilution. D'accord. Le sirop de menthe va se dissoudre dans l'eau. Donc, une dissolution, c'est une transformation chimique, mais physique. D'accord? Ben. Donc, 37, il est donc, des transformations quotidiennes. Donc, les images ci-dessous correspondent-elles à une transformation nucléaire, physique ou chimique? Transformation physique. C'est quoi l'oulani? هو solide ويرجع liquide. Donc, c'est quoi? C'est du beurre qu'ils font. D'accord? Donc, c'est une transformation physique. Elle est à l'imide, le B. Transformation nucléaire, fusion. C'est la fusion au cœur du soleil. Au cœur du soleil. Shams, la fusion nucléaire. Elle est qui donne l'énergie à Hachimba. C'est transformation chimique. C'est quoi? Clou, rjar, oui. C'est la corrosion du fer. Donc, c'est une transformation chimique. C'est D. Transformation chimique. Donc, chimique, c'est la combustion. Donc, la réaction de combustion, c'est une réaction chimique. D'accord? فهمنا؟ بون نجمو نقولوا فيها زوز هذيك الدير. علاش؟ فيها لاسير هذيك كيفون تولي ليكيد اللي تهبط هكا بجنب الشمع. دونك فيها دو ترانسفورماسيون هنا فيها لا كومبستيون دي كومبستيبل نتاع الشمع وفيها اون فيزيون دو لاسير. داكور هذه فيها زوز رد بالك. سي بون. باهي. l'immobilier on a des millions. Donc هنا لا هذيك ما تهمناش. réaction entre l'acide et le gaz ما تهمناش. synthèse du savon ما تهمناش. هذوما كلهم شيميك. باهي نمشيو باج هنايا توا باج 100 راه شفاه.
Donc, synthèse de l'aspirine, c'est chimique. C'est physique. Donc, oui, le nucléaire ne fait pas. Le nucléaire, juste introduction, mais comme ça, je l'ai expérience de l'œuf, réaction chimique. Colonne chimique, là, carrément, je suis d'accord. ليش نو transfert d'énergie nous allons trouver ça كاو مالا كمان d'accord باهي اعطونا بعثك الفيديو شويه اخرى اوكي هاي على خير هاي سلام على فاخره هاي سلام قول محمد بعد يبعث لي حاجه كان عندي غدوه غدوه يمكن العشيه مخر ولا نخدم فيه واحده منهم قد غدوه عندي وين ماشي هكا باهي ايه باهي هاي سلام على ادريس بالله نسيته ذاك وينه بحذاكم ولا في فاك بحذانا وين تقول له يدي ولا تبع سيري ولا وليد طبيب ولا يقول له وليد طبيب صحيح ما عادش كلام العباد حاسي له هاي سلام